Hey guys, tini ni video hinkhe waisa bai no phung bokhorok twijak khe chenglaha. Ang ya omo, ang khe camera khai tongo. Yang bai hinkhe waisa no phung bokhorok no swnai tongo. Borok soklai tongmani ang video se khairok manliya, pailiya ni bagwi. Omo hinkhe chwng phung bokhorok paimani ya do. Omo hinkhe chwng para o, chini para o mwtai tong ble, Baba Goria mwtai. Hinkhe aro tamani jagani no chini para o bakjago. Hai ta hinkhe bono thainwi thaisa hinkhe to, pi bo chaya ba, bo chwngno phal rwlaha, hinkhe chwng thaisa pai nalailaha, hinkhe tei thaisa hinkhe to chini no, hinkhe thainwi wngkha da, hinkhe bono bai bai totoi swnalai tongo, swnalaima swnalaima khunju rok waisa bai no kaham khe poriskar khe boni khunju khi rok sokok lai swnalai tongo, yang hinkhe ani bwsai borok tongphai philaha godona digini, godonani baha si 600 hai rok kanai, 600 rok hai kao hi sao rwtai naimani, hinkhe yang totoi hinkhe no totoi bwsa hinkhe waisa no cha slide rwi tongo, chak tongo ta, hinkhe yang khe ama, ama twmano bwswk rw phaimani, ama yang khe bachai bachai nai tongo, hinkhe ta swnalai tongo borok swnalai te swnalai te swnalai te sokmani yak rok tongbai jotono baini hinkhe kwlwina kisa omo phung kwlwina aboni bagwi bukur rok se kak thang pailaha. Nai naigradi, uansuk nailaha hinkhe chathok thok sangya do, chai naikhe thokma se khasiya, ba ba aswk khe thok, aswk khe thok. Khe naidi nirok swnai tongmani naidi. Yang khe rohor di, teisa garai no. Yang bai sing rohor di. Twi no. Mane, twi ni rok khosai rok phai. Hok tong sani ni rok bo mana ya dorok khe po halang na rwk le. Oro sulai sinai se ka. Bol biko wi rung biko. Oro ha seng khe. Ha. Bo bo kupi roya yok hana bwle. Omo, mui hindu khokoi mo. Mui khokoi tongo. Hai se bidi. Khaimani kwrwngma mang mang gosibai bo, aboni mokol khuya ang. Ang teisa boron se rwngkuk nai tong tini rok. Ang thaksa phuru hinkhe ang se ma khainai hai ma tongjak tongo. Hinkhe naidi yang totoi bwsa waisa sat saka sat sat saka sat sat saka sat rai tongo. Yang hao kwlaio hi ama lai roi rwphaibo. Hinkhe naidi masa takhro masa hello, masa takhro masa hello, masa takhro masa hello wnglai tongo. Borok tei khoroksa hinkhe masa bai bokhorok thaisa bai se paiya, yang totoi bwsa hinkhe helai tongo. Tei chenokni hinkhe takhro takhro bai rw rohor wng tongo. Hinkhe totra maila phu hai phu ere phu hi salai tongo. Bo thoku phu khoroksa hinkhe je chamaya hinkhe khoroksani mai khlai mai khlai rohor di hinwi sao. Hinkhe ani bwsaini gana rogo je chajaknai thik no mane je chamanai rok ta bole khibi mang se tongnai sai mang se tongnai. Hinkhe boni mai khlai gana ro achuk lang khe mai khlai se borti wng tang pung bisi pai mui mang mui mang. Yang tei khoroksa ang bwthai rok twi sok sai phai phlangkha kha. Hinkhe nai tongdi chini mui tangkhurmani tini salsa, tini o video tei mungsa kwrwi mui tangkhurlaimani, mui tangkhurlaimani. So yang hinkhe baswi ang bwthai sogwi khuk tongphaio chwrai san bata hi. Charwdi hwnma se nirok ma chaya hinwi se hwnwi rw rijak bwlwi. Hinkhe nai tongdi nirok ang bwthai baisa kwkham baisa kwlwi wngsoya. Amo horo mela o swnammani ang, ani oro paimani se borok no. Hinkhe aboni bagwi nai tongdi, tei bahaino nai tongdi choya khe, borok teibo ang takhurmani rok phunuknai khe nirokno. Rasta phai, rasta o. Ede hole daat. Ede hole sagol daat. Tma tma nanai ba? Risum. Piyaj le umi aphuru rok tongnai khuna ble. Bor jaga ni? Dukan ni. Chwng phirok liya le te. Oh, hwnkhe paithak piyaj. Elachi. Piyaj, o gorom masala to bwde. Elachi bo to bwde. O buphang to kurjat. Elachi bo to. Hwnkhe. Risum hai sing thung to bwde. Ule, hakhe simon khe sir, ule. Rwngya rokno nai bai de. Ule, pholo. Nirok baba ke bepari rok khai kha. Ai, wng kha na bole. Ta khe jwng. Kwrwng jak. Wa sinis kwbangma. Waisa. Bothorno ta phunuk lek ching ching sa. Ida khai bas ka. Waisa jak. Ama. Bosa sapek jak le. Le nadi, kotoksa kwrwngni. Or bread bono je chaga nang. Kubun se roi sung lai kele. Hoi to to ti ti na. Roi sung ba ble ha kotorma. Ang sai ma kha. Waisa. Ni dara smawa, no yang ni rok songtra rok pro na na. Oi chama ya pa nati sana ke mama mobile khai so tui purdi mai ra mera. Tini ba pung ba khai nai haka. Sas. Bwrwi jaseng torang. He bedi kom na. Nai di ang bai ke pai koroi na bai ka. Ta oro ni o ta sung lai ma ha. Nilima hai se. Tong no bla kri de. Rok tong lai mane. Jo. Thogu, thogu. Thanda khaiba. Oh, filter ni nang se. Twi je nung nai ha. Or phai de kha amo. Filter. Hibiya. Oh, ang khe na wi ma se. Tei bisa rwdi, pha khe, restaurant ni jora lang thung. Phara khe, bwswk to hang kha. Brand rok sis bini brand rok salai. Brand phai. Bini ma sai kono le nung ta rang ma khai kha ka ti he he khe. Te ar kung maya. Bo ba khe sa hana ka kubu. Rai kok sang kha bole. Oro oro sai pok khe. Age ba bai paper o sa sa rwjak mani. Hingke mu phaisi ko. Thailik belai bai muti ko. Tabo hinkhe waisa bai no hele lai bai takhro bai sulai tong ha, waisa bolong ni bolong thang twi o chupruk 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 khe khoroktham khoroktham milwi bai ang dodoi bwsa khe sulai tong ha, tak subai la hinkhe bok sasinai mo phai mai chalai sinai chwng. Khe nai tong di bahai khe bahai bahai khe chwng nirok nuk nai tongma khna nuk tongma khna chwng bahai bahai khe takhro lai chwla rok se paiya chwngno bokhorok sna laio. Hingke sna baiwi tabuk hingke sulaiya kwrwi pailai laha hingke tabuk sunglai sinai omono twlangwi nok ganti bo twlangwi mosor mosla rok to ready si hingke tabuk thangwi rw songwi paikhe se paila. Tabuk hingke pura ani mui ready, tomato, mosorok, mosla rok joto rok hului rwi rwbajak. Hinkhe ang sungmani norokno phunukliya do, norok sungmani naimani muchung hwnkhe please khe ano comment khai sadi, tei like khaidi, share khaidi. Hinkhe ani channel no tabuk phano subscribe khaiya khorok daiti daiti khe subscribe khai rwdi. Bye bye.